Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах, ва баӀд. Адабул муфрад ал-имам Бухарис яздина долу жайн дӀахьош ду вай. ТӀаккха бабун ла юкаллафул Ӏабду минал Ӏамали ма ла ютикъ аьлла. ТӀаккха хӀара хьадисаш а деш ду вай, делахь хьахор ду вай доцца. ТӀаккха лайна тӀедиллина дац цунна ницкъ ца кхочург, то есть Ӏамалх дар. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Лил мамлуки таӀамуху ва кисватуху». Лайна дукха цунна даа хӀума дала а деза, тӀедуха хӀума дала а деза, ва ла юкаллафу минал Ӏамали ма ла ютикъ. Цунна тӀедилла ца деза, цунна ницкъ ца кхочург. Иштта цу хьадисан маьӀнехь хӀара шолгӀа дерг а ду. ТӀаккха иштта хьалха вай дийцина долу хьадис ду, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу, баккъалла: «Ихванукум жаӀалахумуллаху тахьта айдикум», АллахӀ Дала и шун вежарий шун куьйга кӀелахь бина шуна. «Фаман кана ахуху тахьта ядихи», шен куьйга кӀелахь валахь цунна и, цунна яа хӀума а лолаш, цунна тӀедуха хӀума а лолаш, шаьш юучух яа яйташ, шаьш тӀедухучух тӀе а духийташ, тӀаккха цунна ницкъ бийр болу хӀума цуьнга даа ма дайталаш, то есть цуьнга далур доцуш долу хӀума. ТӀаккха цунна хала хир долуш долу хӀума аша цунна тӀедожийча, цунна гӀо а делаш. ХӀинца бабу нафакъатир ражули Ӏала Ӏабдихи ва хадимихи садакъатун. ХӀара дакъа сагӀа далар стага шен лайна, шен гӀуллакх деш волчунна, иза сагӀа ду. СагӀа далар ду иза. Хьуна тӀаьхьа ду иза, ахь сагӀа делча санна лоруш ду иза. Микъдамо баха: «سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول». Шена хезира пайхамар олуш: «ما أطعمت نفسك فهو صدقة», ахь хьайна делларг, иза а сагӀа ду хьуна. «وما أطعمت ولدك», хьайн берана ахь делларг, «وزوجتك», хьайн хӀусамнанна ахь делларг, «وخادمك», хьайн слуга эр ду-кх вай, хьайн лай, масалан, цунна ахь делларг, «فهو صدقة», иза сагӀа ду хьуна аьлла. Иза кхечу хьадисехь билгал ма-даккхара: «إذا أنفق المسلم نفقة على أهله». Цхьана стага шен доьзална нафакъат делча, царна яа хӀума эцна чу еана цо, масалан, «ويحتسبها», йоле са а туьйсуш, «كانت له صدقة», тӀаккха цунна иза сагӀа хир ду. Иза йоле сатийсар и ният хила деза-кх хьан. Ахьа Дала хьайна тӀедиллина кхочушдеш, хьайна ял хиларе са а туьйсуш. Ахьа хӀусамнанна, ахьа хьайн берана яа хӀума эцча, масалан, иштта-вуьшта эца езаш ву-кх хьо иза, обязанность ма ю хьан иза. Ахьа, масалан, эцна чу яа хӀума еача, цу иза ахьа сагӀа делча, сагӀа ду-кх хьан иза. Дара хьайна йиънарг сагӀа ду-кх хьуна. Мел Делан боккха къинхетам бу иза. АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьайна яа хӀума йиъча, ахьа, масалан, хьайн доьзална яа хӀума елча, хьайн хӀусамнанна яа хӀума елча, хьайн берана яа хӀума елча, шадерриг. Хьайн лайна, масалан, яа хӀума елча, иза сагӀа ду-кх иза. Иштта Абу Салихьа дуьйцу Абу ХӀурайратера. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира: «خير الصدقة ما بقى غنى». СагӀанах уггар гӀолехь дерг иза ахь делча бахам хьуна бухахь буьтуш дерг ду. «واليد العليا خير من اليد السفلى». ДӀалуш долу куьг гӀолехь ду лахара куьйгал, то есть лекхара куьг гӀолехь ду лахара куьйгал. Лекхара куьг и дӀалуш дерг ду сагӀа, лахара куьг и доьхуш дерг ду. «وابدأ بمن تعول». Айхьа сагӀа лучу хенахь хьанна тӀера дӀаволало? Уггар хьалха айхьа кхаба безачарна тӀера дӀаволало. «تقول امرأتك», хьо ма хила эцарах, хьан хӀусамнанас олуш: «أنفق علي أو طلقني», суна я нафакъат латта, я со йита аьлла. «ويقول مملوكك», я хьан лай, цо олучух: «أنفق علي أو بعني». Суна нафакъат латта, я со цхьана кхечунна дӀавохка. «ويقول ولدك», хьан кӀанта олуш: «إلى من تكلنا», хьаьнга дохку ахь тхо? Иштта ма хила бах. Цундела сагӀа иза гӀолехь дерг муьлха ду бах? Иза ахь дӀаделчи, хьуна бухахь хьан дуьсуш дерг ду. КхидӀа а, масалан, хьайн доьзална, царна и дала хьан йиш хир йолуш. Ткъа пайхамар хьадисехь муха аьлла: «إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير لك من أن تذرهم عالة يتكففون الناس», аьлла-кх кхечу хьадисехь. Ахь хьайн доьзал, уьш бехаш битар гӀолехь ду хьуна, хӀумма а доцуш ахь буьтучул а, нахе деха а доьхуш уьш лелашчул а. Цундела сагӀа уггар хьалха стаг шен доьзална дала деза. Шен уллерчарна, шен гергарчарна, царна тӀера дӀаволавала веза иза. Иштта ахь дӀалуш долу сагӀа дӀаделчи, хьайна бухахь дита а деза ахь. Нахе доьхуш ца лела. Хьайн доьзале ца бахийта, хьайн хӀусамнане ца алийта, ахь дерриге сагӀина дӀаделча, ахь со юьтий, я суна нафакъат латтаде, бохуш, и хӀума хьайга ца дийцийта. Бухахь стаг ша сагӀа делчи, шена бухахь дита а деза, шен доьзал кхабалур долуш царна. Иштта Абу ХӀурайратера дийцина хьадис а ма дай: «دينار أنفقته في سبيل الله», ахь хьайн АллахӀан некъа тӀехь делла долуш долу сагӀа. Динар ахьа лайна, лай хьалхавитарехь делла долуш долу сагӀа. Динар ахьа миска стагана делла долуш долу сагӀа. Динар ахьа хьайн доьзална делла долуш долу. И шадерг сагӀа ду. Делахь أعظمها أجرا, и ша долчара ял дукхох дерг муьлха ду? الذي أنفقته على أهلك, хьайн доьзална ахь делларг ду хьуна. Иштта кхечу хьадисехь аьлла, Муслимс дийцина ду, хӀара а дара Муслимс дийцина. أفضل دينار ينفقه الرجل دينار ينفقه على عياله. Уггар дика долу динар ахча ду-кх иза. Иза стага шен доьзална луш дерг ду. ودينار ينفقه على دابته في سبيل الله. Шен тӀехууш йолу хӀума цунна луш долу динар ду. То есть шен говрерг, эмкал герг иза кечъеш, цунна нафакъат латтош, цунна дойуш долу динар иза а ду. ХӀунда аьлча и динат цо Делан некъахь, في سبيل الله, АллахӀан некъа тӀехь гӀазоте арайоккхуш лелош веза. ودينار ينفقه على أصحابه في سبيل الله, иштта АллахӀан некъахь болу шен накъосташна цо луш долу динар, иза уггар дезниг ду хьуна боху. Иштта Абу ХӀурайрата дийцина, قال أبو هريرة боху: أمر النبي بصدقة, пайхамара амар дира, عليه الصلاة والسلام, сагӀа ло аьлла. Цхьана стага элира: عندي دينار, соьгахь динар дуй, аьлла. Цхьа динар дуй аьлла, хоттуш санна. قال, пайхамара элира: أنفقه على نفسك. То есть хьайгахь и динар далахь, тӀаккха хьайна дитахь иза. ТӀаккха цо элира: عندي آخر, ай Делан элча, соьгахь кхин а ду, тӀаккха хӀун де ша? То есть динар бен дац соьгахь. Цара динар ду аьлла пайхамара, динар хилчи, хьайна дӀа ду, хьайн са хьалха даккха. Соьгахь кхин а хилчи, أنفقه على زوجتك, хьайн хӀусамнанна дӀало и. То есть хьайн хӀусамнанна нафакъат латте, хьайна тӀера дӀаволалахь, цул тӀаьхьа хӀусамнанна. قال: عندي آخر, соьгахь кхин а ду аьлчи, أنفقه على خادمك, цул тӀаьхьа хьайн хьадалчун, хьайн лайна дӀало элира. ثم أنت أبصر, цул тӀаьхьа уже хьо тӀех дика хууш ву хьанна дала деза. То есть уггар хьан хьашт болу гергарчу нахана далур ду ахь. Иштта Абу Зубайрс боху: أنه سمع رجلا يسأل جابرا عن خادم الرجل. Цхьана стага Джабире хаьттира, кхечу стеган, масалан, лайх лаьцна: إذا كفاه المشقة والحر. Стаг, масалан, хало хьоьгуш, къа а хьоьгуш, цо шен элан кхачам бича цо, йолла хало а, бала а хьоьгуш, кхо де аьлларг дича. Иштта хилча, أمر النبي أن يدعوه, пайхамара омар динера, иштта вон лай хьа а кхайкхина, цхьаьний хӀума яийта аьлла. قال: نعم, элира Джабирс, хӀаъ аьлла. فإن كره أحدكم أن يطعمه معه, цуьнца ваххийна хӀума яар шуна ца дезахь, فليطعمه أكلة في يده, шен куьйгара дӀалойла цо иза боху цунна яа хӀума тӀаккха. ХӀокху хьадисо гойту вайна лай иза лара везаш хилар, шеца цхьаьна вахха а веш. Вайна иштта ду-кх бусулба дино лайца лелош долу гӀиллакх а. ТӀаккха хьайца ваххаар хьо гуттар а и дезаш вацахь, яа хӀума дӀаяла еза ахь цунна хьайн куьйгара яа хӀума луш, дӀакховдийна а. باب يطعم العبد مما يأكل. Лай ша юучух яа еза цунна, пайхамара ма аллара, Ӏалайхиссалату вассалам. Джабирс боху, суна пайхамар хезира, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо весет дора лайшца дика хила аьлла. Цо олура, шаьш дуучух даа де царна, وألبسوهم من لبوسكم, шаьш тӀедухучух тӀе а духийта царна, ولا تعذبوا خلق الله, АллахӀан халкъана Ӏазап ма де аьлла. باب هل يجلس خادمه معه إذا أكل. Ша хӀума юучу хенахь лай шеца вахха а ву мегий аьлла. Абу ХӀурайрата дуьйцу пайхамарера: إذا جاء أحدكم خادمه بطعامه فليجلسه. Масалан, лай веача хьуна яа хӀума хьаяхьаш, вахха а ве и хьайца. فإن لم يقبل, хӀан-хӀа ца лаьа аьлла вахха а и цо тӀе ца эцахь, فليناوله منه, цу яа хӀуманах ло цунна, кховде цунна. Иштта Абу Махьзурас боху: كنت جالسا عند عمر رضي الله عنه إذا جاء صفوان بن أمية بجفنة يحملها نفر في عباءة. Со Ӏумар волчохь вара, Софван и волчу веанчу хенахь цхьа доккха бошхап дахьаш. И доккха дара иза, цу чохь шен тамра а йолуш, финикаш йолуш. Иза цхьана тобано хьаэцна, цхьана кӀади тӀе хьадахьаш дара иза. فوضعوها بين يدي عمر. Ӏумаран хьалха вахьадиллира иза. فدعا عمر ناسا مساكين. Ӏумара нах хьакхайкхира, миска нах. ورقاء من أرقاء الناس حوله. Иза шена гондахь болуш болу лайш уьш а хьакхайкхира Ӏумара. Ша берш вахьа а ховшийна, فأكلوا معه, цаьрца яа хӀума йира цо. Иштта хилла Ӏумаран гӀиллакх. Иштта Ӏамийна уьш пайхамара. Лай вара хӀара, ма кхунца вахьа хуьйшур вацара со, ма дӀа ца къехкайна цо. Тахана цхьаболу нах цхьа жимма шайгахь даржа хилчий, цхьа миска гӀийла стагаца вахха а, иза дола хеташ хуьлу, цунца вахьа ца хуьйшуш, цунах дӀакъехкаш хуьлу, шеца вахьа хаийта а ца лаьа. Шен даржа хӀума хьаладаьлча, шен доттагӀий бийцало, масалан, кара хӀума еача, масалан, ша лакхара хета, миска гӀийла стагаца вахьа а дола хета. Делахь а пайхамар иштта ца хилла, пайхамар асхьабаш иштта ца хилла, лайш тӀехьа шайца вахьа а ховшош, цхьаьна яа хӀума юуш хилла цара. Иштта бусулба дино хьовсалаш, лайшца йолу юкъаметтиг муха хилла церан. Цу хенахь массанхьа ма хиллий и лайш, массара а лоцуш, бухкуш хилла-кх уьш. ТӀаккха хьажал хьо кхидолчу наха, Перси, Рим, цара муха лелош хилла юкъаметтиг лайшца. Цара уьш бацош, бойуш, хӀаллакбеш, даар доцуш, малар доцуш буьтуш хилла. Бусулба дино шайн доьзалх цхьаъ волуш санна, церан хьакъаш кхочушдеш тӀекхайкхина ду вай. Ӏумарс элира, иштта нах хьа а гулбина, лайш, миска нах хьа а гулбина, цаьрца вахьа а хиъна хӀума йиъча: فعل الله بقوم، أو قال: لح الله قوما يرغبون عن أرقائهم أن يأكلوا معهم. АллахӀ хӀаллакбойла, АллахӀ неӀалт хуьлийла, тӀаккха шайн лайшах куралла еш, цаьрца вахьа а хиъна хӀума яар кхоьруш верг. То есть царах куралла еш, дӀахьуьйш ду, хӀума ца юуш берш. Софвано элира: أما والله ما نرغب عنهم. Софван хӀара Ӏумар волчу веанарг вара кхара. Цо элира: валлахӀи, царах дӀа а ца хьийза шаьш. Цо цхьа куралла еш иштта. ولكن نستأثر عليهم، أي لا نجد والله من الطعام الطيب ما نأكل ونطعمهم. Делахь а, царна тӀехь шаьш предпочитать бо шаьш. То есть шайн ца карайо царна тӀех дика яа хӀума шаьш юуш йолчух. ТӀаккха иштта ду-кх бусулба гӀиллакх, бусулба нах а шайн лайшца иштта хила безаш, дика хила безаш цаьрца. ТӀаккха лайшца доьзна дуккха ахькамаш ду бусулба динехь. Лай, масалан, цо зуда ялайо аьлча, элан цхьаболу Ӏеламнаха тӀедужу аьлла иза. Ялаяр цунна цхьаболу Ӏеламнаха мустахьаб ду аьлла цунна иза. ТӀаккха мел дукха бакъонаш ю бусулба динехь цу лай хьокъехь ларъян езаш. Цхьаболчу нахана санна лай лаца мега, лай хила мега аьлчи, и вен веза, и цунна, и до вацо веза боху маьӀнаш дац иза. Бусулба дино хӀора адаман шен вахьдиллина законаш ду, хьакъаш ду, дозанаш ду, лардан дезаш. Керстанех ду иза. Шайн каравеанарг хӀаллаквеш, вуьйш, вацош, иштта бусулба динехь шен бакъонаш вахьехкина, массеран а ларъян езаш. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи.